Бүлүү улууһун уонна Бүлүү улууһун Бороҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, буойун учуутал, Бороҕон агрооскуолатын төрүттээбит, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх учуутала, СССР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын народнай учуутала Николай Иванович Афанасьев иккис аан дойду сэриитэ түмүктэммит күнүнэн эҕэрдэтин уонна ахтыытын истиэҕиҥ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ фашистскай Германия уонна Европа сорох судаарыстыбаларын холбоһуктаах оккупационнай күүстэрин бүтэһиктээхтик Үлтү сынньабыт күммүтүн, Улуу Кыайыы күнүн, 75 сылын туолар үөрүүлээх, өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эһэтини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин 1943 сыллаахха армияҕа барбытым. Бастаан Монгольскай Народнай Республика сулууспалаабытым. Аҕыйах ый буолан баран разведчик буолбутум. Онтон кылгастык кэпсээтэххэ, военнай пехотнай училищеҕа үөрэттэрбиттэрэ. Онтон Владивосток куоракка «Школа военных переводчиков восточных языков» диэн онно үөрэммитим. Уонна военнай переводчик специальноһын ылбытым. Онон 4 сыл тухары сулууспалаан куруук разведчик быһыытынан сулууспалаабытым. Манныгы мин этээри гынабын. Биһи олохпут уустугуран иһэр курдук мин көрөбүн. Информационнай сэриигэ хотторбут Украина хайдах балаһыанньа киирбитин эһи билэн олороҕут. Онон Бу маны хайдах даҕаны учуоттаабат буоларбыт биһи олохпутугар табыллыбат. Хайаатар даҕаны түмсүүлээх буолуох тустаахпыт. Оннук ханнык баҕарар тэрилтэҕэ үөрэх заведениета буоллун, барытыгар биһи күүспүтүн түмэн бу туоһу экономическай кризис ыарахаттарын уонна информационнай сэрии ыарахаттарын хайаатар даҕаны кыайар туһугар бары санаабыт онно буолуох тустаах. Онон урукку көлүөнэ оннооҕор буолуох ыарахаттары кыайбыта. Эһиги даҕаны ыарахаттары кыайарга үөрэниҥ уонна хайаатар да кыайыах тустаах. Оннук санаалаах, бөҕө санаалаах буолуох тустааххыт. Өссө биирдэ эһитини эҕэрдэлиибин бу Улуу Кыайыы буолбута 75 сыла түмүктэнэн эрэригэр эрэринэн эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабын.